Antes de comenzar con el video, te agradeceríamos dejarnos tu like. Y si no estás suscrito al canal, te invitamos a que lo hagas. Y no olvides activar la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Te esperamos. Los crímenes escalofriantes suelen quedar grabados en la memoria colectiva, pero hay casos que se vuelven leyendas, historias reales tan perturbadoras que parecen sacadas de películas de terror. Hoy hablaremos de un asesino en serie que jugó no tan solo con la policía, sino también con los medios de comunicación, ocasionando un miedo increíble a la ciudadanía entera. Un hombre que con cada carta, cada asesinato, se aseguraba de que su legado nunca fuese olvidado. Un hombre que nunca fue descubierto, sino hasta 50 años después. Este es el caso del autoproclamado asesino del Zodiaco. Antes de empezar, quiero hacerte un pequeño énfasis. En este video solo me enfocaré en esos casos más conocidos, ya que es bien sabido que este asesino hizo mucho más. Iremos desde las víctimas hasta las teorías, hasta llegar al posible descubrimiento de la identidad de este asesino en serie. El caso 1, 20 de diciembre de 1968. El caso de Betty Lou Jensen y David Faraday. Todo comenzó en una carretera oscura de Vallejo, California. Betty Lou Jensen, de 16 años, y David Faraday, de 17, eran una joven pareja que había salido en su primera cita. Aquella noche, tras asistir a un concierto en la escuela y visitar a unos amigos, decidieron detenerse en el área apartada para, ustedes saben, pasar un momento a solas. Pero a las 11 de la noche, un hombre desconocido se acercó a su auto, sacó un revólver y disparó sin piedad. David recibió un disparo en la cabeza a quemarropa. Betty Lou intentó huir, pero fue alcanzada por el asesino y recibió 5 disparos en la espalda, muriendo en el acto. Su cuerpo quedó tendido a un lado del camino. La policía llegaría poco después. No pudieron encontrar huellas, ningún tipo de pista, solo se encontraron con el comienzo de un macabro juego. Caso 2. 4 de julio de 1969. El caso de Michael Reynolds y Darlene Elizabeth. En Vallejo, nuevamente, Darlene Elizabeth y Michael Reynolds, dos jóvenes de 22 y 19 años, estaban en el auto dentro de un estacionamiento cuando fueron sorprendidos por un desconocido. Este hombre iluminó el auto con una linterna y sin decir palabra comenzó a disparar. Michael recibió 4 impactos de bala, pero logró sobrevivir. Darlene, en cambio, falleció mientras se realizaban primeros auxilios. Pero lo curioso es que minutos después del atentado, la policía recibiría una llamada anónima diciendo lo siguiente: fui yo quien mató a esas personas. También fui yo quien mató a los 2 adolescentes el año pasado. Era la primera vez que el asesino tomaba crédito por sus crímenes. Caso 3, 27 de septiembre de 1969. El caso de Brian Hartner y Cecilia Shepard. Brian Hartner y Cecilia Shepard, dos jóvenes universitarios que decidieron pasar el día en el lago Berryessa, un sitio apartado y tranquilo, pero su paz se rompería cuando un hombre vestido con una capucha negra y un símbolo extraño en el pecho se acercó a ellos. Solo quiero su dinero, les dijo, pero era una mentira. De repente sacó un cuchillo y los atacó con brutalidad. Brian recibió 6 estocadas y Cecilia 10. Antes de huir, el asesino dejó su firma, un círculo con una cruz garabateada en la puerta del auto, junto con la fecha y la hora del ataque.
Brian sobrevivió milagrosamente, pero Cecilia murió 2 días después en el hospital. 11 de octubre de 1969. El crimen que lo cambió todo. El caso de Paul Lee Stein. Este no fue un asesinato cualquiera. Paul Stein era un taxista de San Francisco de 29 años. Recogió a un pasajero muy extraño que minutos después, mientras Paul conducía tranquilamente, el extraño hombre sacó un arma de fuego. Se trataba de una pistola 9 milímetros, asestando un disparo limpio en la cabeza del taxista. A diferencia de otros casos, en este el asesino no huyó de inmediato. En lugar de eso, tomó la cartera y las llaves del coche de Stein como trofeo y limpió la escena con mucho cuidado. Pero lo más inquietante fue que 3 niños vieron al asesino alejarse tranquilamente de la escena. Describieron a un hombre blanco de complexión robusta y con gafas. La policía llegó minutos después, pero una confusión en la descripción los llevó a buscar un sospechoso afroamericano, permitiendo así que el verdadero asesino escapara. Estos fueron los casos confirmados por la policía en aquella época, pero se cree fielmente que el asesino mató a más de 40 personas. Durante la investigación del caso, el detective Dave Toschi se obsesionó en el caso, persiguió cada pista, cada sospechoso, recolectó cientos de documentos, investigó incansablemente y pasó años siguiendo el rastro del asesino. Sin embargo, el asesino del Zodíaco jugaba con ellos, enviando cartas burlonas con cifras y pistas falsas. A medida que avanzaba la investigación, se analizó cada fragmento de evidencia, las balas extraídas de los cuerpos, las descripciones de los testigos, las cartas con caligrafía perturbadora y las huellas parciales encontradas en las escenas del crimen de Paul Stein. Pero a pesar de todo esto, la identidad del asesino seguía siendo un misterio. La prensa también jugó un papel crucial. Los periódicos recibieron cartas con amenazas, mensajes en código y desafíos directos a la policía. Entre ellas hubo una carta, y cito: «Si no publican esta carta, mataré de nuevo». Así escribía el asesino en algunas de las cartas, y las autoridades, atrapadas entre la ética y el miedo, cedieron a sus exigencias. La histeria colectiva creció y los ciudadanos comenzaron a sospechar de cualquiera. Incluso el FBI también se involucró, analizando los criptogramas enviados por el Zodíaco. Algunos fueron descifrados, revelando mensajes inquietantes, como «Me gusta matar porque es divertido» o «Cazar es la experiencia más emocionante». Sin embargo, el cifrado más complejo nunca fue resuelto, dejando una incógnita que persiste hasta hoy. Posibles sospechosos. Arthur Leigh Allen. El antiguo sospechoso de la vieja investigación era Arthur Leigh Allen, un hombre con un historial inquietante. Era un ex profesor que fue despedido tras ser acusado de conducta inapropiada con menores. Poseía relojes de la marca Zodiac, tenía armas similares a las usadas en los crímenes y coincidía con la descripción dada por testigos. Sin embargo, nunca se hallaron pruebas concluyentes en su contra. Arthur Allen murió en 1992 sin ser formalmente acusado. Gary Francis Post. Más de 50 años después de los acontecimientos, un grupo de investigadores privados llamados Case Breakers, que se reúnen cada cierto tiempo a tratar de resolver casos cerrados o incompletos, se obsesionaron con el caso del asesino del Zodíaco. Y con la tecnología de hoy en día, y tras muchos esfuerzos y dedicación, dieron con el que muy probablemente sea el culpable: Gary Francis Post. Él fue un veterano de la Fuerza Aérea con habilidades en criptografía. En 2016, Post fue arrestado por violencia doméstica. El arresto se produjo después de que presuntamente empujara a su esposa por las escaleras. Fue enviado a la cárcel del condado de Tulum y acusado del delito. Más tarde se determinó que Post no estaba mentalmente capacitado para ser juzgado por el delito y fue internado en el Hospital Estatal de California.
Después de eso, según algunos testimonios, Post habría confesado los asesinatos a algunos conocidos antes de su muerte, en el 2018. Sin embargo, la falta de evidencia concreta mantiene la incógnita sobre su culpabilidad. La historia del asesino del Zodiaco sigue siendo aún estudiada por criminólogos, periodistas y entusiastas de casos sin resolver. Cada nueva pista despierta la esperanza de que algún día se descubra la verdad. Pero hasta entonces, el asesino del Zodiaco sigue siendo una de las sombras más inquietantes de la historia del crimen. Hoy en día, más de 50 años después, el caso sigue sin resolverse. Ya sea Arthur Allen o Gary Post, o quizás alguien más, la verdadera identidad del Zodíaco sigue oculta en la historia. Pero una cosa es segura, su legado del terror nunca será olvidado. Pero para ti, espectador, ¿quién crees que haya sido el asesino del Zodíaco? Por favor, déjame saber en la caja de comentarios si te gusta este nuevo formato sobre asesinos en serie, casos reales, misterios sin resolver. Y no olvides suscribirte si te está gustando el contenido, es gratis. Conviértete en un miembro más del Club de la Fogata. Sin nada más que agregar, me despido. Buenas noches. Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Y sí, claro que te pondremos como autor del mismo.